Di pusat sumber tu dia ada satu spotlight. Okey. Sudah. Baiklah. Kisah seram seterusnya mengenai cerita Balan-Balan. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alibosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. So, hari ini saya ingin ceritakan pengalaman saya bertembung dengan balan-balan. Baiklah, kisahnya bermula ketika saya praktikal di sebuah sekolah bersama rakan-rakan saya. Jadi, oleh kerana masa tu kami praktikal, duit allowance pun cukup makan. Jadi, kami hari itu melaporkan diri bersama berapa orang rakan saya, ada lebih kurang 4 orang, lapor diri dengan guru besar sekolah berkenaan. Dan pada selepas kami melapor diri, kami bercadang untuk mencari rumah sewa. Jadi ada beberapa rakan saya mencadangkan untuk ambil rumah sewa di kawasan Pekan. Tapi ada seorang kawan saya, kalau boleh dia mencari rumah sewa berdekatan dengan sekolah tersebut. Jadi kami berbincang hingga tidak ada keputusan lah. Rakan saya, dia ternampak ada satu rumah kosong berdekatan dengan sekolah tersebut. Rumah tersebut kosong dan tidak diguna. Jadi rakan saya bertanya kepada saya, maukah kalau kita tinggal di rumah tu? Saya pun agak risau jugalah. Kau membuat keputusan untuk tinggal di rumah buruk tersebut merupakan satu keputusan yang salah lah, bilang orang. Kau gila kah tinggal di rumah buruk? Jadi rakan saya dia nekat, dia akan perbaiki rumah tersebut dan tinggal di rumah tersebut. Wow, itu suatu yang menakjubkan bagi kawan saya, seorang kawan saya ni. Jadi saya pun belum ada keputusan mau tinggal di mana. Seorang tinggal di asrama, dan dia kalau nak tumpang kereta dia cakap bayar minyak yang agak mahal. Jadi saya keliru lah, macam mana mau cari rumah sewa ni. Jadi akhirnya saya mengambil keputusan untuk sementara saya tinggal bersama rakan saya di rumah buruk tersebut. Jadi sebelum kami pergi rumah buruk tersebut, kami minta kebenaran daripada guru besar, guru besar sekolah berkenaan, untuk tinggal di rumah berkenaan. Jadi guru besar pun tidak ada masalah, sebab dia kata rumah tersebut pun sudah lama tidak didiami dan tidak ada orang tinggal. Jadi kami pun ambil inisiatif memperbaikilah rumah tu, bersihkan. Satu hari kami bersihkan, keluarkan sampah-sampah, sapu, kami buat wiring, kami sambung wiring dari rumah tersebut pergi ke sekolah, beli wire lah dari Pekan. Jadi rumah tersebut bersih lah, dan kami guna tilam yang sekolah lah, tilam khas. Tilam sekolah, guru besar bagi, kami tinggal. Jadi rumah tersebut menjadi rumah kami lah sementara untuk praktikal tersebut pun tidak lama, 2 bulan begitu, 2 bulan 3 bulan. Jadi kami tinggallah di rumah berkenaan. Jadi kami pun setiap pagi kalau hendak mandi, kami akan mandi pada waktu subuh. Sebab dia berdekatan dengan sekolah, kawasan rumah tu pun tidak ada punca air. Jadi kita terpaksa pergi sekolah untuk mandi. Jadi kami selalu mandi di belakang pusat sumber. Ada tangki dan kita boleh buka air dan mandi. Jadi kami terpaksa mandi pada waktu pagi sebab kami takut nanti murid-murid datang sekolah lah, ya. Jadi nampaklah pula cikgu mandi pagi di situ. Jadi kami terpaksa mandi subuh. Kalau petang pun kami paksa mandi pada waktu maghrib ataupun selepas maghrib. Jadi itulah rutin kami harian. Masa itu kami bujang dan masih praktikal, jadi tidak kisahlah. Hidup ala-ala bujang, makan sekadar isi perut, memang syok lah masa tu. Saya dengan kawan saya memang syok lah. Jadi lama-lama saya ambil keputusan untuk tinggal permanen di rumah tersebut. Lagipun tidak lama kan, free lagi, air free, makan free, tidak perlu bayar apa-apa, hanya bangun pagi pergi sekolah, simple. Jadi banyak yang kami boleh dapat jimat lah. Jadi dipendekkan cerita, pada satu malam pada waktu maghrib,
biasalah, maghrib kami akan bertanya dengan kawan saya lah. Jadi siapa mau mandi dulu nih? Kau ke aku? Saya cakap biar aku mandi dulu lah. Jadi saya ambil keputusan saya lah yang mandi dulu. Oke, jadi saya bawa baldi, bawa gayung dan bertuala sajalah. Oke, bawa berus gigi dan menuju ke belakang pusat sumber. Oke, belakang pusat sumber itu ada tangki besar. Rumah pun tidak jauh sebenarnya dari situ, ada lebih kurang. Nampak juga lah, kita boleh nampak rumah tu dengan mata kita. Oke, jadi di pusat sumber tu dia ada satu spotlight. Oke. Sudah. Oke. Sudah. Oke, dia ada spotlight. Jadi kami mandilah di situ. Saya mandi di situ. Oke, ketika saya mandi, tiba-tiba saya terdengar satu bunyi seperti bunyi ayam. Oke. Oke. Jadi saya pikirlah bunyi apa nih malam-malam begini kan. Tapi saya tidak ambil kisah lah. Tapi, oke, kalau untuk pengetahuan anda lah, oke, balan-balan nih, oke, dia kalau dia muncul, dia akan menghasilkan satu bunyi. Banyak orang cakap dia seperti bunyi kucing lah, bunyi ayam lah, oke. Tapi kalau anda dengar bunyi itu dekat, maksud benda tu jauh. Dan bila anda dengar bunyi itu jauh, maksudnya dia sudah berada di depan anda. Jadi ketika saya mandi, saya dengar bunyi, bunyi seperti ayam mengerang lah, macam ayam kruk gitu. Jadi pertama saya tidak kisah lah, saya mandi, saya berus gigi seperti biasa. Saya belum mandi masa itu. Tiba-tiba apabila saya dengar bunyi tersebut, saya teringatkan. Oke, saya teringat itu seperti kisah orang sebelum ini yang mengatakan kalau dengar bunyi itu adalah bunyi balan. So saya sudah mulai timbul syak wasangka. Sudah timbul dalam pikiran saya, ini ada sesuatu yang berlaku pada waktu itu. Oke. Jadi wow. Bulu rumah saya sudah kembang bila bercerita begini nih, saya yang tidak suka nih. Oke, jadi saya belum mandi masa itu, saya baru berus gigi. Oke. Dan bunyi tersebut dia kuat. Maksudnya dalam pikiran saya kalau kuat, maksudnya dia benda itu masih jauh. Oke. Jadi saya tidak kisahlah, saya mandi. Selepas saya berus gigi, saya mandi. Mandi bersabun. Tiba-tiba nampak satu cahaya. Oke, cahaya seperti api. Tapi dia bukan dari atas ke bawah. Dia dari bawah ke atas. Kalau dari atas ke bawah itu maksudnya taik bintang. Oke? Tapi ini dia dari bawah ke atas. Sudah. Kata-kata orang tua, kata-kata orang di situ, sekiranya kamu nampak api, dia dari bawah ke atas, itu confirm balan-balan. So, bila saya nampak saja api itu, Allah, sudah. Saya segera ambil baldi, mandi koboi. Oke, mandi koboi. Tapi masa saya mandi tu, nampak ni spotlight dari belakang lah. Spotlight dari belakang jadi nampak bayang-bayang saya lah. Tapi masa saya mandi tu, saya nampak ada satu bayang-bayang terbang seperti bola. Oke? Seperti bola. Bayang-bayang tu terbang di belakang saya. Saya tengok, alamak, rupanya benda tersebut ada di belakang saya. Bila saya mandi, benda tu, bayang-bayang tu kita nampak dari tanah lah. Oke, kita mandi begini, spotlight dari sini, dan benda tu nampak bayang-bayang. Oke, jadi dia terbang menuju ke tempat saya mandi. Oke, jadi adakah saya mau menoleh? Gilakah saya mau menoleh? Saya langsung tidak toleh, saya mandi belum. Oke? Masa tu masih pakaian saya begitu sajalah. Kita pakai boxer mandi begitu saja kan, buka baju. Jadi bila saya nampak saja bayang-bayang tu menuju ke tempat kau, saya off air,
dengan pakai boxernya, ambil tuala, ambil beldi, boom, pecut lari pergi rumah kami. Okey, dan bila saya lari, saya nampak bayang-bayang tu masih mengejar di belakang. Okey, bayang-bayang tu terapung masih mengejar di belakang. Dan bila saya toleh, saya nampak satu cahaya warna seperti api, dan saya tidak nampak sangat apa bentuk rupanya, tapi saya nampak seperti api, seperti lampu api, dan ada satu seperti rambut panjang. Wow, saya nampak sedikit saja, saya toleh kembali ke depan dan lari lintang pukang, guys. Okey, memang masih basah lagi, lari menuju ke rumah. Okey, dan saya naik ke dalam kabut. Kawan saya pun terkejut. Wih, kenapa kau ni, Lep? Tercungap-cungap saya. Okey, tercungap-cungap saya beritahu kawan saya. Aku bilang, saya cakap Bex, saya cakap Bex lah kawan saya namakannya Bex. Bex, tak payahlah kau mandi, Bex, tak payahlah kau mandi. Kawan saya pun dengan muka yang terkejut. Kenapa, Lep? Kenapa? Saya cakap, ada balan-balan. Ada balan-balan dekat tangki, you guys. Tak ada balan-balan. Kawan saya pun, oi, dia ada bertualang nak turun. Cancel mandi hari tersebut, cancel. Dia cakap besok je lah aku mandi. Okey, saya pun baru naik, saya bawa belap dan masih okey, saya urut dada saya. Aduh, ini kenapa pula benda tu mengejar. Okey, woi, memang jantung kita mau tercabut lah benda tu ya. Dan benda tersebut mengikut lagi. Aduh, guys. Okey, jadi malam tersebut, okey, saya tidak tertidur. Okey, saya tidak tertidur, masih terfikirkan benda tersebut. Dan rumah tersebut berlubang-lubang ya. Jadi saya seolah-olah saya nampak benda tu seperti mengintai saya. Tidak tahulah kalau itu perasaan saya, tapi mungkin akibat trauma saya anggap benda tu masih berkeliaran di keliling rumah. Jadi saya pun baca doa macam-macam lah ya, baca doa, saya solat, okey. Saya istighfar banyak-banyak, mudah-mudahan benda tu cepat-cepat hilang lah. Dan alhamdulillah, keesokan paginya saya dan kawan saya mandi sama-sama. Kami jarang, biasanya kami berganti-ganti mandi, tapi pagi tersebut, subuh tersebut, berdua sama-sama pergi bawa mandi. Okey, satu kisah yang agak lucu jugalah ya. Jadi setiap hari selepas hari tersebut kami mandi bersama-sama berdua. Okey, sama ada pada waktu maghrib ataupun pada waktu subuh. Okey, jadi kami bertaubatlah, taubat selepas kejadian tersebut. Untuk pengetahuan kamu, balan-balan ni bagi masyarakat di Sabah, ia bukanlah satu hantu, tapi dia bukanlah hantu yang kata orang ni hantu macam yang dia boleh terjadi sebegitu, tapi ramai orang cakap hantu balan-balan ni adalah satu penyakit keturunan. Mungkin dia hanya turun temurun. Mungkin selepas keluarga ni dia akan turunkan kepada dia punya waris dan waris. Itulah pengetahuan yang saya tahu tentang balan-balan ni. Jadi memang agak kecoh juga sekolah pada masa tersebut tentang apa yang saya ceritakan ni. Dan guru-guru pun sedia maklum. Dia cakap benda tu memang biasa di kawasan perkampungan tersebut. Ya, memang benda tu sudah biasa. Jadi mereka tidak heran lah kalau cerita saya tersebut, saya jumpa benda tu. Orang cakap, oh memang benda tu, balan-balan memang kawasan sini memang selalu ada. Jadi itu satu pengalaman yang agak menyeramkan dan mengerikan bagi diri saya. Dan selepas praktikal tersebut, saya tidak jumpa sudahlah benda tu ya. Dan saya anggap itu satu kenangan yang agak manis jugalah ya, dan agak lucu dan agak seram. Oke guys, jadi itu saja cerita seram saya, yaitu mengenai hantu balan-balan. Oke, kalau di Semenanjung sebagai hantu penanggal. Dan banyaklah teori cerita tentang hantu balan-balan ini. Ada yang cakap dia keturunan, ada cakap dia penyakit, dan ada cakap benda ni boleh diubati. Jadi saya pun tidak tahulah macam mana. Saya pun tidak pernah berjumpa lagi individu-individu yang berkenaan lah. Ada orang cerita dia tu hantu balan-balan, malam dia boleh cabut kepala. Tidak dapat dipastikan lagi daripada segi saintifik. Okey, jadi itu hanya mitos lah.
Walaupun saya nampak hanya samar-samar lah pada ketika itu, tapi ia satu cerita yang agak mengerikan bagi diri saya. Jadi guys, setakat itu saja cerita saya. Mudah-mudahan kisah ini dapat menghiburkan Anda. Mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi di kisah akan datang, insya Allah. Terima kasih kerana sudi menonton video saya. Teruskan sokongan di channel Ali Bosku, subscribe, tekan butang loceng, dan jangan skip iklan untuk upgrade channel saya ini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku, Assalamualaikum.